Jadi ada orang mengatakan cium Quran tu bid'ah tu kerja lah. Tak ada sunnahnya tu dah, karena Nabi nak pernah mencium Quran. Quran pun ada di zaman Nabi tu bro. Membaca Quran setelah baca Quran sadaqallahul azim. Kini baca sadaqallahul azim pun dipermasalahkan oleh orang kini. Heceknya tak sunnah dah katanya. Nabi nak pernah baca sadaqallahul azim dah katanya. Semantap tu arti kalimat sadaqallahul azim adalah lafaz jalalah Allah, ada asma di dalamnya, ada azim. Masa berdosa orang menyebut kalimat itu? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillahil wahibil atiyah, wassalatu wassalamu ala khairil bariyah, nabiyyina wa habibina Muhammadin ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, wa la hawla wa la quwwata illa billah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi yassir wa la tu'assir, ya Rabbi tammim bi khair. Kita memuji Allah dengan mengucapkan kalimat alhamdulillahi rabbil alamin. Allah izinkan kita, Allah takdirkan kita bisa duduk di rumah Allah ini melaksanakan salat fardu isya, tarawih dan witir secara berjamaah. Mudah-mudahan yang kita lakukan hari ini diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam kepada Nabi yang agung, Nabi yang mulia, Sayyidina Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Pengurus masjid yang kita hormati, Imam Bilal dan Khatib, hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Hari ini, malam ini kita memperingati nuzul Quran, nuzulul Quran, turunnya Al-Quran. Kenapa kita memperingati nuzul Quran? Karena memang Quran ni kitab mulia. Kenapa harus ketika nuzul Quran yang kita peringati? Karena turunnya di dalam bulan Ramadan, bulan mulia. Quran kitab mulia diturunkan oleh malaikat mulia Jibril kepada Nabi yang paling mulia, Nabi Muhammad, di malam yang mulia bernama malam Lailatul Qadar. 5 kemuliaan tentang turunnya Al-Quran. Al-Quran ini kitab yang sangat-sangat berjasa kepada setiap manusia. Orang kafir pun terselamatkan dengan Quran, hewan pun terselamatkan dengan Quran. Maka di dalam Al-Quran ada surah bernama surah Al-Baqarah. Ada surah Al-Baqarah dalam Quran. Ada namanya surah An-Namal, ada namanya surah Al-Ankabut. Ada dalam Al-Quran lengkap nama surah, ada hewan juga disebutkan di dalamnya. Makanya Al-Quran ini kitab yang sempurna, la tahrif wa la tabdil wa la tahzif. Tak bisa direvisi, tak bisa diganti dan tak bisa dihapus. Wak ganti titik ba di bawah tu, wak pindahkan ke atas, tak bisanya tu. Atau titik yang di atas dipindahkan, atau dihilangkan titiknya 2, dihilangkan cik, tak bisa. Begitulah sempurnanya Al-Quran. Tak bisa. Makanya yang siapa namanya pendeta yang tu, siapa nama tu, si Pudin nan lari tu dapat lah kan. Pudin 300 ayat keciknya buang, hapus, tak bisa. Al-Quran tu kitab mulia, sempurna. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul islam dina. Sempurna, tak bisa dikurangan. Jangankan dikurang, dirubah pun tak bisa. Harakat di bawah diletakkan di atas, diletakkan di depan, tak bisa. Itulah mulia Al-Quran. Apa saja kemuliaan daripada Quran? Pertama, Quran untuk menyentuhnya saja dimestikan, dianjurkan kita untuk bersuci menyentuh Quran. Kau memanglah banyak kepandaian datuk kau semenjak ambo nak di Muhajirin kau dulu nak ada model-model itu, nak datuk kau dah.
bertambah. Dulu lecik mengaji duduk segini lahnya video-video orang dah. Ya bertambah perangai tu. Kalau jadi kameramen tu kau semenjak ambon mengaji di Muhajirin kau lah ya. Banyak kemajuan. Jadi hilang konsentrasi dari datuk. Mesti harus bersuci memegang Quran. Wajib berwuduk. La yamassuhu illal mutahharun. Jangan kalian sentuh Quran kecuali dalam keadaan bersuci. Orang haid tak boleh megang Quran. Orang nifas tak boleh pegang Quran. Jangan itu le. Orang berwuduk pun tak boleh megang Quran. Tak berwuduk tak boleh megang Quran. La yamassuhu illal mutahharun. Tidak boleh disentuh kecuali betul-betul orang tu dalam keadaan bersuci. Mesti berwuduk dia. Bayangkan sucinya Al-Quran. Kira-kira apa yang kita sentuh di dunia yang mesti kita bersuci selain dari Al-Quran? Menyentuh orang rumah perlu berwuduk tak? Tidak. Membuka majalah perlu berwuduk? Tidak. Buka buku perlu berwuduk? Tidak. Tapi Quran wajib dalam keadaan berwuduk kita menyentuh Al-Quran. Itu mulianya Quran. Al-Quran kitab yang mulia. Saking mulianya Quran, kemanapun nak diletakkan awalnya Quran, tak ada yang siap untuk menerima Al-Quran. Maka disebutkan di dalam hadis Nabi dalam ayat itu apa di dalam ayat Al-Quran? Thumma awrasna al-kitaba alladhina astafayna min ibadina faminhum zalimun li nafsi wa minhum muqtasid wa minhum sabiqun bil khairati biiznillah. Law anzalna hadha al-Qur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah. Tak ada yang mampu menerima Al-Quran. Letak ke gunung-gunung meledak, letakkan ke bumi-bumi maupun hancur hangus, tak ada yang mampu menerima Quran. Yang mampu menerima Al-Quran adalah umat Nabi Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Siapa umat Nabi Muhammad itu? Inilah kita yang ada di dalam masjid ini. Itu mulia Quran yang kedua. Mulia Quran yang ketiga. Quran ini mesti kita harus beradab kepadanya. Harus kita beradab kepada Quran. Kalau tidak beradab kepada Quran, Quran bisa memberi laknat kepada kita. Maka orang tua-tua kita dulu pak membaca Quran tu betul-betulnya hati-hati betul anak-anak. Memegang Quran tu pun elok-elok memegang Quran tu ha. Indah amunya memegang Quran orang dulu tu cenika aja anak-anak tu bongi tu. Nampak anak-anak cenika tu bongi tu. Quran tak boleh diletakkan di lantai. Makanya orang dulu pakai rehal. Gehe nama kalau bahasa awak anu. Rehal. Tak ada rehal ditaruh di atas bantal. Tak ada. Pokoknya Al-Quran mesti tinggi. Kenapa? Karena Al-Quran adalah kitab mulia. Harus beradab kita kepadanya. Tak boleh awak mengunjun kaki ke Quran. Al-Quran di muka awak unjun kaki awak tahan. Tak boleh. Bisa melaknat kepada kita Al-Quran. Jadi Quran ku bisa melaknat Ustaz? Bisa. Makanya orang-orang banyak bersumpah pakai Quran. Pejabat-pejabat bersumpah pakai Quran. Cuman salah. Apa salahnya? Pejabat-pejabat bersumpah yang memegang Qurannya orang lain. Kan iya kan? Bertagak berbaris pejabat-pejabat 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 nun. Lah tagak hakim atau biasanya dari Kemenak tu membaca Qurannya tu. Lah bersumpah ya. Itu sama nak sumpah Quran. Kalau memang sumpah Quran tu suruh pejabat tu pegang Quran masing-masing. Bersumpahlah di situ. Hendak terbayu hutang tu dah begok. Tapi ketika hendak kita yang memegang orang lain, makanya biasa je berdutunya. Saya bersumpah demi Quran. Quran orang yang memegang dah inyor. Saya bersumpah kalau saya begini, saya akan patuh melaksanakan begini. Banyak ayat korupsi tak takutnya dah. Kenapa? Karena yang bersumpah tu orang yang memegang Quran orang, tapi cuba yang memegang Quran masing-masing. Begitu dia.
Tak perlu harus kita langkahi Quran, harus pijak Quran. Tak, itulah tradisi tak pula elok itu. Menuduh orang kemudian sumpah dengan sumpah. Cukup dengan pegang Quran saja. Tanda Quran kitab mulia, dia bisa memberi laknat kepada orang yang tidak beradab dan berakhlak kepadanya. Bayangkan dalam kitab At-Tibyan, Imam An-Nawawi, sobekan Quran saja ada sobekan. Quran ko dek lama dimakan dek kapin dia, dimakan dek kapoyuk lama Quran tadi. Ada sisa, ada potongan-potongan ayat Al-Quran. Tak boleh buang kantong sampah begitu mulia. Tak boleh kita bakar, kata Imam Nawawi. Jadi ambil dia, letakkan dia di tempat yang tinggi untuk memuliakan Al-Quran. Ada seorang waliullah sampai hari ini harum namanya, disebut oleh seluruh ulama. Namanya Bishril Hafi namanya. Ahli maksiat. Kerajanya mabuk, minum minuman keras. Setelah itu pulang. Beko mabuk berjudi. Itu tariajo kerajanya. Suatu ketika pulanglah Bishril Hafi subuh. Orang subuh pergi ke masjid, Bishril Hafi pulang ke rumah. Barandaknya orang maksiatnya tu kan. Ahli maksiat. Pas tiba di jalan menjalang sampai ke rumah, Bishril Hafi nampak deinyo ada potongan surat, potongan robekan Al-Quran di jalan. Inyo Muslim, pandai mengaji tapi ahli maksiat. Ada ustaz, ada apa boleh tidak? Apa-apa nan duduk di siku, kau semua dulu mau ditu juga nya menjalang taubat. Iya kan? Iya dulu kan. Kini kan tak lagi, ni adalah taubat kan. Kalau dulu mungkin hampir sama je Bishril Hafi. Orang pergi semayang kamu saja, awak baru pulang dari kafe, dari karaoke. Ya, anggap selak kau indak nayun selak. Bishril Hafi nampak robekan Quran. Ketika nampak robekan Quran, Bishril Hafi pulang maksiat. Dia ambil dek Bishril Hafi robekan Quran tadi, dibuangnya pasir-pasir, debu-debu yang melengket ke robekan kertas. Satu helai saja Quran tadi. Setelah dia bersihkan, dia beri parfum, nyuagi minyak wangi-wangian kertas yang Al-Quran yang sobek yang terdapat di jalan tadi. Setelah itu dia gulung bagus-bagus, dia lipat bagus-bagus, dia letakkan ke dalam satu buah kotak, dia simpan baik-baik dalam keadaan wangi, disimpan di tempat yang bersih, diletakkan di tempat yang tinggi. Tahu tak asbabnya? Dek gara-garanya menyimpan itu tu, tiba-tiba saja Allah beri dia hidayah. Sadarnya copek, sadarnya kerajonya selama kau maksiat, sadar kerajonya selama kau dosa. Mandi dia pulang, habis mandi dia berwuduk, dia salat subuh, istighfar dia, dan dia menjadi ulama dan wali Allah yang terkenal. Kenapa? Malam tu nyoba bermimpi. Apa penyebab inyo namanya masyhur? Seluruh dunia mengenal nama dia sampai hari ini pun. Kenapa? Karena Allah sudah memerintahkan kepada malaikat, ya malaikati, hai malaikat tu, itu ada di dunia namanya Bishril Hafi. Dulu dia ahli maksiat, dulunya orang yang maksiat banyak dosa, tapi karena dia telah mengharumkan namaku, maka harumkan pula lah namanya. Maka itulah harum nama Bishril Hafi. Sudah ratusan tahun Bishril Hafi meninggal dunia, sampai hari ini masih tertulis nama Bishril Hafi di dalam kitab-kitab syarahan hadis. Dek gara-gara apa? Magi minyak wangi Quran yang sobek yang berjumpa di jalan. Tak boleh kita bakar, Pak. Tak boleh kita buang. Simpannya elok-elok. Begitu mulianya Quran itu. Dan bahkan Quran ini pun juga bisa menyebabkan orang terbibit daripada dosa besar. Syirkul akbar, kata Imam Tahir Ba'alawi dalam Sulamut Taufiq. Dosa besar. Bagi siapa yang dosa besar? Bagi orang yang menghina Quran. Apa contoh menghina Quran? Membuka Al-Quran dengan memakai air liur. Tentu air liurnya, jeliunya maju. Buka Quran pakai air liur. Dosa godang tu bapak ibu-ibu.
bisa menyebabkan awak syirkul akbar, bisa keluar awak dari agama awak, murtad kalau ndak awak capek bertaubat ke Allah. Kan biasa tu orang kita tu, orang tua-tua kita dulu. Orang tua-tua kita tu mungkin tak ada buyana menyampaikan ke beliau. Ndak pula mungkin ada kitab nombor sobok dah. Ya Allah ampuni dosa. Kini kau lam bagi tahu babuik je lah. Ya, lantaklah neraka besok. Buka ulang awak betul tak? Ha. Ndak amu dah, ulang pula balik. Ndak ada ulang balik. Kadang bagi konono bagi nah. Ha. Ndak boleh tu dah. Bahaya. Membuka Al-Quran memakai air liur tidak dibolehkan dalam pandangan syariat kita. Dalam Irsyadul Ibad disebutkan, dalam Manahijul Imdad ada, dalam Sulamut Taufik lebih jelas lagi. Syirkul akbar, akbarul kabair, dosa godang. Dosa godang pula je lah. Buka. Ndak mau ulang pula dia. Sampai lepu cek Quran je kau. Dah mu anak cucu makai lah. Jangan balik je Quran le, cek neneknya. Quran nenek aja lah. Nenek tak tolak Quran ini. Turunnya bononya lah. Bukan pindiong. Ini Quran mulia. Taftah. Jangan dibuat. Oh, niat kami dah ada tujuan kami untuk menghinakan Quran dah Ustaz. Betul. Niat tak ada, tapi perangai kita sudah menyalahi syariat. Contoh. Ambil contoh kan. Awak sedang tagak-tagak berdiri. Awak sedang tagak-tagak ni. Nunggu apalah sesuatu gitu. Ada kawan di samping kita. Kawan di samping kita tadi meludah. Agak tinggi ludah sedikit. Meludah. Puak. Angin kuat. Angin kencang. Angin kencang tadi terkena pipi gitu. Kira-kira tersinggung tak awak? Kalau nak tersinggung, mungkin mencuba. Tagaklah pak siko nak ludah kau. Tersinggung kita. Ada unsur sengaja nak kawan awak tadi meludahan muka kita? Tidak. Di apa awak tersinggung? Karena air liur adalah perkara yang hina. Quran kitab mulia. Sengaja tak sengaja kita, tapi dengan memakai air yang hina, sangat-sangat tidak dibolehkan untuk membuka Al-Quran. Maka kita jangan buka Quran pakai air liur pak. Nya dah pakai itu lebih saya cari air yang lain. Air aqua kejadian aqua. Jadi itu aqua. Jangan air liur kita jadikan. Tak boleh. Begitu mulianya Al-Quran. Kalau main buka majalah pakai jeliu tu tak apa dah. Sampai kayon jeliu sampai lah taruh. Main tompiti. Ada lah dia tu awak toke. Lah lepu cek jeliu tu, lepu cek lidah awak dia main ulang lelek laman bleh lidah lah. Gas lah tarik apa dah. Tapi dengan Quran tak boleh. Quran kitab mulia. Apalagi kemuliaan Quran? Quran hujjatan lana. Quran bisa menjadikan hujjah untuk kita. Quran kau bisa menolong awak pak. Dalam doa khatam Quran kan kita baca itu tu. Allahumma arhamna bil Quran waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma dhakkirna minhu ma nasina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa atrafan nahar waj'al hujjatan lana waj'alhu hujjatan lana ya rabbal alamin. Ya Allah, jadikanlah Quran itu sebagai hujjah. Apa hujjah? Hujjah tu benteng. Benteng ketika kan diazab kita di neraka, datang Quran. Jadi azabnya malaikatnya pernah membacamu. Itu maksud hujjah. Ketika di neraka ke diazab, kecek Quran jadi azabnya lai. Inya kau pernah membacamu. Itulah kehebatan Al-Quran. Hujjatan lana, sebagai hujjah.
Apa kemuliaan Al-Quran? Al-Quran itu adalah sumber daripada pahala yang walaupun kita tidak melakukan niat. Cik membaca alif lam mim saja berapa kecil Nabi pahalanya? Man qara al-Quran, siapa yang membaca Quran akan Allah beri pahala li kulli harfin, satu huruf satu pahala. Cik huruf cik pahala. Fala takul alif lam mim harfan, jadi sabi alif lam mim tu satu huruf. Nah, alif satu huruf, lam satu huruf, mim satu huruf. 3 kali 10 30 pahala. Membaca alif lam mim, alif lam mim 30 pahala yang awak dapat. Aku kalau sebelum lalok siapa pamalai awak baca aja alif lam mim tu kat 10 kali, alah mendapat berapa kita pahala lah 300 kali. Sebelum bismika Allahumma ya bismika malai so baca Quran. Alif lam mim, alif lam mim, alif lam mim, alif lam mim 10 kali lah dapat 300. Paling mereka masuk orang rumah dia apa bandingkan perang ya bang aja. Sebelum kau abang nak pernah baca alif lam mim kau dah, kini kau kalau kau nak pai kau acara ma Isra apa tadi dah nuzul Quran tentu yo ya. Kecil ustaz tu sau huruf di 10 pahala. Bismillahirrahmanirrahim 19 huruf dikali 10 190 pahala. Cuman membaca bismillah saja. Maka masyaikh kami dulu kami perhatikan setiap suap makan je bismillah. Bismillahirrahmanirrahim 90. Lain 10 kali menyuap berarti lan mendapat pahala 1900 pahala. Bayangkanlah besarnya pahala baca Quran. Bismillahirrahmanirrahim saya. Makanya ada perempuan, ibu-ibu orang salihah, cuman mendapat laki ahli maksiat, laki-laki celaka pula. Bini taat, laki celaka. Apa kata jo lakinya? Berjudi, mabuk-mabuk pulang ke rumah. Ambil lo peti beko pulang pula, pai pula balik berjudi apa. Bini orang salihah. Bininya apapun jo bismillah. Matanak nasi bismillahirrahmanirrahim, menyuci baju bismillahirrahmanirrahim, masak bismillahirrahmanirrahim, setrika bismillahirrahmanirrahim. Amalan kesehariannya bismillah, amalan bininya. Suatu ketika laki kapai karajo kaladang. Abang kapai kaladang, yo bang, hati-hati bang, siapkanlah pagi tu. Nyebungkuyan nasi je bismillahirrahmanirrahim, nyebungkuyan air je bismillahirrahmanirrahim, nya sadiakanlah sepatu buat je bismillah, carian baju je bismillahirrahmanirrahim. Laki kapai karajo lai bang, hati-hati di ladang ya bang, abang berangkitlah je bismillahirrahmanirrahim. Berang laki ya, kecek laki, jangan kau aja-aja je bismillah tu lain tak do kanyang je bismillah tu do kecek. Abang aku memang banci bana ka bini salihah. Pailah abang ke ladang, pai ke ladang, tiba di ladang hati berang juga bini. Kamang rajon bini rencana. Ada nampak dia sarang tabuan, sarang labah, tabuan gadang. Nyo ambilnya sarang tabuan tadi nyo masukkan ke dalam goni. Ke dalam goni karuang tadi. Dibawa pulang dek abang tadi. Pas dibawa pulang dek abang, tiba di rumahnya sambut dia bini. Apa kau bang keceknya lo? Oi kau banyak kau isi kau untuk kau rumahnya. Apa isi bang? Banyak. Ada kacang panjang, ada ubi, ada pucuk ubi, banyak. Ada lado bagai kau masih. Ayolah. Kadi buka dek bini. Tunggu dulu jangan kau buka dulu lagi je. Tunggu dan pai kau lapau dulu. Kalau lapau dan kau kalau nak buka lah je. Jangan kini lo kau buka lain. Kalau pun ke kedai dan ayolah bang, baiklah abang ke kedai. Abang ai pai ke kedai, goni tadinya bukalah dek bininya. Dek bini kau orang salihah, segala sesuatu jo bismillah. Nyo buka goni tadi jo bismillahirrahmanirrahim, nan sarang tabuan tawon nan labah tadi berubah menjadi emas. Barakat bismillahirrahmanirrahim. Pas laki pulang sujud-sujud bini, "Deh bang elok abang le bang. Mimpi apalah abang ko bang? Mimpi apalah dan ada mimpi-mimpi deh elok abang. Bang tak pernah do bang. Lah bara tahun wak berumah tangga baru sekali ko abang lagi dan ame sagoni bang. Ame sagoni ke abang? Ame
ni sagoni je abang. Tengok dah abang. Iyo rupanya. Tak kecik abang. Iyo berubah jadi ameh. Ai, tak ada lah. Besok pagi kecik abang kahwin ni, dan besok agak pagi dan pergi ke ladang lagi cek elok. Agak pagi dan pergi ke ladang soleh. Ayolah bang, nya siapkan. Nasinya bungkuin je bismillah, airnya bungkuin je bismillah, sepatunya sedia bismillah, baju nya bismillah, nya zikir bismillah. Saya bini tadi kau bismillahirrahmanirrahim. Masak nasi bismillahirrahmanirrahim. Matanak beko bismillah, menyuci je bismillah. Bismillah. Bang, hati-hati abang bang. Je bismillah abang bang, elok-elok bang. Je bismillah bismillah je lagi cak abang. Abang ni berang mana? Arok lah abang eko ka mencari tabuan yang paling gadang pula supaya berubah menjadi ameh yang paling gadang. Nya cari sialang batang sialang yang paling gadang nampak dapatlah dia nyo labah tabuan yang paling gadang sarang lelamu. Nyo ambil goni yang paling gadang pula, nyo saruangan nyo masukan ke sada ke dalam itu. Nyo kunci, nyo kabek goni yang gadang tadi nyo bawa pulang ke rumah. Bawa pulang ke rumah agak barik payahnya membok. Ande tu sambut dia bini. Nela pulang abang-bang alanya. Ande alhamdulillah apa kau bang? Ai koko samu isi je kau nak kapatang kau nyocek lo. Tapi koko agak ada lain koko ada jaguang bagai, ada pisang bagai koko mako banyak kau mak kecil. Ande yolah bang mau kasih banyak bang je. Nyolah tanda bang gitu. Tu nya calik dia bini, kanya buka dia bini, nya tagan. Jangan kau lu buka kali itu. Itu tu dan membuka abek kau tu mak kecilnya lo. Nak kecil laki itu dia dan buka kecil laki. Pergilah kau ke pasar, belanjalah ameh wak ke batang tu ke pasar. Ambil lah ameh seketik, pergi belanjang ke pasar itu tu dan buka ameh. Yo, kunci pintu yo. Ayolah bang. Hati-hati bang di rumah yo bang. Yo. Bismillahirrahmanirrahim. Mambok seketik ameh untuk belanja ke pasar. Binilah keluar dari rumah, nyo buka lah goni kau dia apa tadi. Indak pandai membaca bismillah no. Pas dibuka goni tadi, rupanya tak berubah tabah tadi tu. Tak berubah tahuan tadi tu. Apa lah kena gigit, kena pantak lah bongkak-bongkak. Lah bongkak-bongkak lah azab. Apa lah pulang bini ditengok dia bini. Ni dia apa bang? Iyo mereka rumahnya pada isi goni wak sama petang apa dek kau bisa berubah. Dia apa tak bisa. Hanya ajanlah dek bini. Kecik bini bang, ambo ke petang tu bang membuka pakai bismillah. Ni dia ni tu tak pandai membacanya abang tadi tu. Tu yang bongkak-bongkak abang tadi tu. Jadi ibu-ibu kalau ingin dapat mesagoni, suruh abang kau mencari tabuan ke kesalang tanah. Cuma jalan kautan ke kasia tu. Dapat itu tu bisa tu. Itulah keutamaan dari bismillah yang kita terima dari guru-guru dulu tu. Macam tu saking mantapnya Quran. Bukan itu saja, Quran penyehat. Apa dalam ayat itu? Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa wa rahmatul lil mu'minin wa la yazidul zalimina illa khasara. Al-Quran sebagai obat untuk penenang jiwa atau memang obat yang menyehatkan daripada segala sakit. Siapa contohnya? Abi Sa'id Al-Khudri, sahabat Nabi. Setiap segala sesuatu dia obati dengan Quran. Ada orang sakit, dia obati je Quran. Ada orang sakit, dibacakan Quran. Jadi dari dulu sudah ada orang yang berobat dengan memakai Al-Quran. Maka oleh karena itu Quran kitab mulia yang kita tak bisa jauh dan tak bisa berlepas daripada Al-Quran. Pertama. Yang kedua, nuzulul Quran, asbab turunnya Quran. Quran ni seperti ini dari Nabi Muhammad dulu Quran kemudian enggak. Jadi Quran ini baru terbentuk seperti sebuah mushaf itu di zaman Sayyidina Uthman bin Affan. Zaman Sayyidina Uthman, di zaman Rasulullah dulu belum seperti ini. Di zaman Abu Bakar mulai diansu-ansu penulisan Quran. Di zaman Utsman baru berbentuk seperti ini. Makanya bernama Rasam Utsmani. Kalau tarawih orang 20 biasanya di rakaat setelah rakaat yang ke-8 salam itu dibaca Jami'us Suwaril Quran Amirul Mu'minin Sayyiduna Uthman bin Affan radhiyallahu anhu. Macam tu yang kami terima ngaji dulu waktu di Mesir, di Makkah.
waktu di Sudan macam tiba di Indonesia Al-Khalifatus Salis kecilnya lah. Berikut tiba yang pertama Al-Khalifatul Ula, tiba yang kedua Al-Khalifatus Sani, yang ketiga Al-Khalifatus Salis. Orang nak ni 3 periode lah, apa baca Salis tu je lah. Al-Khalifah Al-Jami'u Suwaril Quran, yang mengumpulkan surah-surah dalam Quran. Amirul Mukminin, Khalifah Nabi, seorang raja dari orang mukmin, Sayyiduna Utsman bin Affan, namanya Utsman bin Affan radhiyallahu anhu. Itu dia, untuk mengajarkan kepada masyarakat yang mengumpulkan Quran ke surah-surah dalam Quran. Itulah Sayyidina Utsman bin Affan. Makanya lah ada Quran ke di zaman Sayyidina Utsman, barulah ada muncul dalil mencium Al-Quran. Jadi ada orang mengatakan cium Quran tu bid'ah tu kecil lah. Tak ada sunnahnya tu dah, karena Nabi nak pernah mencium Quran. Quran pun dah ada di zaman Nabi dah bro. Macam mana Nabi nak cium Quran? Quran tak ada di zaman Nabi. Quran di zaman Nabi tu fis sudur, di dalam dada. Quran di zaman Nabi fis sudur, di dalam kertas, tapi belum berbentuk buku seperti Quran. Baru yang ada seperti ini di zaman Sayyidina Utsman bin Affan. Sayyidina Ikrimah, anak daripada Abi Jahal, membaca Quran. Setelah baca Quran, sadaqallahul azim, kini baca sadaqallahul azim pun dipermasalahkan orang kini. Heceknya tak sunnah dah katanya. Nabi nak pernah baca sadaqallahul azim dah katanya. Semantap tu arti kalimat sadaqallahul azim adalah lafaz jalalah Allah, ada asma, di dalamnya ada azim. Masa berdosa orang menyebut kalimat itu? Sadaqallahul azim. Dicium Quran oleh Ikrimah, tanda dia cinta. Diletakkan ke kepalanya, tanda dia hormat. Didekapkan ke dada karena tidak ingin berpisah dengan Al-Quran. Ibu orang gini tak ada tu dah, haram tu, bid'ah, nak pernah diajarkan oleh Nabi. Ikrimah tu siapa? Sahabat Nabi. Apakah amalan sahabat Nabi tidak bisa dijadikan hujah dalil? Bisa. Awak tarawih berjamaah ke masjid tiap malam ni Nabi tak pernah melakukan. Abu Bakar juga tak pernah melakukan. Siapa yang melakukan? Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Bahkan Umar mengatakan, hadza ni'amul bid'ah, inilah nikmat bid'ah. Bid'ah tu nikmat dia Utsman, dia Sayyidina Umar. Dek kawan kita kini aja nyemponyong menengok bid'ah ini. Karena menurut mereka bid'ah tu sesat seluruhnya. Padahal tidak. Juga bid'ah ada hasanah, ada sayyi'ah. Yang hasanah termasuklah bagian daripada mencium Quran yang dicontohkan oleh Ikrimah tadi. Dicium karena cinta, diletakkan ke kening, dijidat karena hormat, didekapkan ke dada karena tak ingin berpisah dengan Quran. Orang tua-tua awak dulu macam itulah mengajar kita membaca Al-Quran. Iya tak? Iya. Kini awak nak ada anak-anak gini lah, biasa je dengan Quran. Bahkan sadaqallahul azim tu awak alun pandai baca Quran, sadaqallahul azim tu lalu ruh membaca dulu tu. Iya kan? Alif dia ta, ba bawa b, a b. Alif dua dia ta, alif dua di bawah in, alif dua di depan on, an, in, on. Apa cik guru ngaji? Alah mas sampai situ salah. Sadaqallahul azim. Alun pandai baca Quran tapi baca sadaqallahul azim lah. Tu sukses didikan orang tua-tua kita dulu. Anak kini la ilaha illallah. Amma baca Yasin malam Jumaat tu sadaqallahul azim. Ma ndak boleh kata guru adik baca sadaqallahul azim do ma. Ndak boleh, ndak. Dia apa tu? Katanya itu bid'ah, ndak ada dia ajar. Oh bid'ah. Ayo nak besok nak mak buat anaknya ni, mak ambau ni. Mak ambau pula. Tekankan ke anak lo. Ndak nak ya. Salah tampil sekolah anak tak mana-mana sekolah nanti yo. Ndak nak sampaikan ke anak. Ndak. Dari dulu kita lagi dididik oleh orang tua-tua kita dulu. Setelah membaca kalam yang mulia mesti dibaca sadaqallahul azim.
Ada kitabnya, disebutkan oleh sahibul Hidayatul Mustafid fi ahkamit tajwid itu tentang sunnahnya membaca sadaqallahul azim. Kini orang tak ada akhlak dengan Quran lagi. Makanya tak ada berbekas Quran. Nyo hafal Quran tapi semayang pemalih. Aduh, banyak kasus. Kita banyak didatangi oleh wali murid. Anak saya sudah punya hafalan 15 juz Quran Ustaz, tapi menyuruhnya semayang tu payah Ustaz. Menjaga subuh tu payah. Kenapa? Karena anak tak diajarkan beradab kepada Quran. Sehingga Quran tadi nak memberi bekas kepada kita. Mula acuk menjumpai orang ketika baca Quran tadi lah sampai di akhirnya disebutkan wa ma taf'alu min khairin fa innallaha bihi alim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sogan monongnya menyebut sadaqallahul azim tu. Berat lidahnya mengucapkan sadaqallahul azim. Padahal itu kalimat mulia, mesti kita beradab dengan Al-Qur'an. Iya nak, lu nak pandai baca Quran sadaqallahul azim tu lah pandai gitu dulu tu. Kamu mesti ingat dulu. Baru ngaji alif dia ta tu baru sadaqallahul azim lah pandai tu ha. Begitu caranya menanamkan adab dan sopan terhadap Al-Quran. Quran dan jangan cuba letak di lantai Quran lah. Ngicapkan ha, kena lebih. Tak boleh. Quran mesti tinggi letak. Tinggi. Memegang Quran tadi mesti elok. Nak boleh berjinjam ada itu tu dah begitu adab itulah yang hari ini mulai hilang. Kalau adab sudah hilang, barakat tidak akan ada lagi. Tak ada Quran, tak ada barakat, tak ada berbekas Quran. Hafal, hijab hilang. Ada ikut karantina, hafal 30 juz, tapi salamu di otak cuma 2 bulan. Bulan yang ketiga tinggal 1 juz lah. Dia apa? Karena target tujuan tadi sudah berbeda dan tidak pula dibarengi dengan akhlak yang mulia. Akhlak dengan Quran harus ada. Berakhlak kita dengan Quran. Tak boleh berjalan di depan orang tua. Depan Quran macam tu juga. Quran letak di bawah berjalan aja Tuhan. Tak boleh. Kitab yang paling bagus tu itulah kitab At-Tibyan fi Adab Hamlatil Quran. Beli kitab itu karangan Imam Muhyiddin Syaraf Zakaria An-Nawawi. Kitab tu bagus sekali. Bagus sekali kitab itu. Sampai disebutkan dalam kitab itu tak boleh kita sembarangan dengan Quran. Wala taj'al sunduqa, nak boleh pula kita jadikan Quran sebagai sunduk. Apa sunduk? Sunduk bahasa Arab, bahasa awak sondok. Tempat simpan. Ada peti 5 juta, takut peti 5 juta diambil dituyul masuk ke dalam Quran. Ada pula foto anak je minantunya sedang banyak masalah supaya jangan berbantai-bantai elok-elok je nya. Letak di surah Ar-Rahman foto minantu awak je anak ke dia awak letak itu. Tak boleh. Bahkan bukan setakat itu saja, melipat Al-Quran pun tak boleh tu dah. Bocorlah kau nak percaya. Awak kan biasa kan untuk menandakan bacaan Quran. Sampai ayat 3 boleh. Awak gekokan langsung tu kadang kurang pada itu buat lipik pula sekali lagi ingat. Nak boleh tu dah, kurang adab pada Quran. Kan ada tanda baca. Tanda baca tu ikut gunanya kau ada merah, ada kuning alhamdulillah, ada tanda baca. Ikut yang dipakai, kau pakai mana cek lagi tanda baca kita? Sampai mana kita membaca? Zuhur, siko letakkan di siko. Jadi lipik Quran. Banyak adab-adab kepada Quran tu Pak. Bukan sekadar membaca menghafal Quran saja. Baca kitab At-Tibyan. Cari terjemahnya sudah ada. Kalau ingin ikut kajian kami di Masjid An-Nur setiap Selasa malam ba'da Isya. Itu dulu, setelah Ramadan nanti lanjut insya-Allah. Dalam Ramadan kita berhenti. Kitab At-Tibyan fi Adab Hamlatil Quran. Kira-kira adab-adab itu tu sadonya itu yang awak langgar. Bila Quran tu memberi bekas kepada awak. Makanya kecil anak amma tu lain baca Quran je tari, tapi perangai amma tu tak berubah dah kecil anak. Bilang amma kan anak tu. Muncung berciri kena macam ni. Memang iyo dah apa dia amma tadi tu tak ada akhlak kepada Quran. Kadang tak menutup aurat dah baca je Quran, rambut nampak berbuka je Quran, kadang kaki nampak berbuka Quran, nampak unju pula ke Quran. Bila lu Quran akan memberi bekas kepada kita? Tak beradab kita kepada Quran. Kalau awak baca je lah, banyak salah awak. Tu kadang ustaz tu malih waktu mengaji je ustaz tu salah saya awak tarik je. Itulah kadang cak sampai mengaji lah.
Kamu di Muhajirin kau pernah tanya ada orang dulu, Ustaz tiap mengaji je Ustaz banyak saya tak risalah kami Ustaz. Apa solusi Ustaz? Jadi kecil ambo ancaknya pak sampai mengaji lepak je. Kenapa pak datang anda nak banyak salah awak. Kalau mengaji je tarik ada je salah awak tarik. Dah berapa kesalahan kita terhadap Quran? Quran kitab mulia. Kita yang mengatakan kitab suci kita. Kitab suci umat Islam. Diremehkan Quran heboh dunia. Jangan coba-coba meremehkan Quran, berbahaya. Maka oleh karena itu berdoalah kepada Allah, mudah-mudahan Allah jadikan kita ahlul Quran wa khassatuh, ahli Quran yang mulia. Nak bisa awak jadi ahlul Quran, anak-anak kita jadi ahli Quran, cucu-cucu kita jadi Quran. Nak bisa, kita bermohon kepada Allah bisa kita sebagai khidmat orang yang pembantu terhadap orang-orang yang ahli Quran. Jadi cintailah Al-Quran dengan cara beradab kepada Al-Quran. Kita kini ko Bapak Ibu yang dirahmati Allah, indak sebisa, indak sehebat Imam Syafi'i mazhab yang 4. Ulama yang ampe tu nyolah Al-Quran dijadikan dalil hukum. Imam Hambali satu ayat saja, wa anzalna minas sama'i ma'an tahura, bisa keluar 19 hukum fikih. Berapa cerdasnya ulama fikih. Hukum air dibagi berapa banyaknya? Ada air najis, musta'mal, musyammas, mutlak, muqayyad. Dibagi satu ayat bisa keluar 19 hukum. Awak ndak sah mode itu. Ndak kan bisa awak mode orang-orang cerdas seperti Imam Mujtahid yang 4. Kita apa? Kita melayani Al-Quran cukup dengan 3. Dibaca Quran, sanggup hafal, dihafal Quran. Setelah itu tadaburi dan fahami makna Al-Quran. Itu saya. Jangan nak ambil hukum pula dari Quran le sosek mereka. Karena kita tak punya alat yang lengkap untuk itu. Dia mesti punya ilmu balaghah, punya ilmu usul fikih, punya ilmu badi', punya ilmu mantiq, punya ilmu bayan, punya ilmu tauhid, punya ilmu arud, punya banyak lagi ilmu yang mesti dikuasai baru kita bisa mengeluarkan hukum daripada Quran. Jadi kesimpulannya apa? Kita hari ini sebagai pelayan Al-Quran. Bagaimana cara kita melayani Al-Quran? Bacalah Quran, kemudian bisa hafal Quran. Tak bisa, maka renungi dan fahami daripada beberapa ayat Al-Quran. Itulah kajian nuzul Quran kita pada malam hari ini. Mudah-mudahan bermanfaat dan Allah berkahi kehidupan kita dunia wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Kawalah datang nampak namanya, kalau nak dimakan mereka sojuk lah kawal tu mereka. Baik, itulah kajian kita. Mudah-mudahan bermanfaat dan Allah berkahi kehidupan kita dunia wal akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil wahdina ila siratikal mustaqim. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma arhamna al-Qur'an. Allahumma ja'al ahluha wa khasatuh. Allahumma arhamna. Allahumma ja'al akhlaqana bi akhlaqil Qur'an. Allahumma arzuqna tilawatahu nahnu al-laili wa atrafan nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.